Koj tuav koj. Koj tuav tiag. Koj tuav yeej mam kis zog. Ob ne, ob mus twg ne? Ob tuaj thiab. Ob tuaj. Ua qhov twg? Khiav me tub. Ib hluas me nyuam tau lawm. Noj tiag tab noj mov tau na. Tsis tau hlua tau. Los noj mov yog. Tau hlua tau na. Yuav tsum. Pov tau, tuaj pov tau, kuv coj tau los mus tias zaum no mas tuav los tuav los tuaj tas tau tuav tau. Tub no mas tus los mus ua neej os, tus tag tus tag tus tag ha los mus ua neej mas tsis qeeg lub qeeg yag, tsis qeeg lub qeeg tawv, tsuav los nyob ib txhiab tsis los tau niam hlub tau kwv qhuav los nyob ua luag twg tsoom luag laus. Nim no mas nyob siab li dej ntsuab li zoov, tsis qeeg lub qeeg yag, tsis qeeg tus choj dej choj ha, choj phab choj ke li lawm. Zaum no mas tau niam hlub tau txiv qhuav nyob ua luag twg tsoom luag laus lawm. Pob ces koj hais twg los ua li, hais tias yog tsis paub hais los tsuav yog tuav tau choj lawm yeej tau lawm. Hais ib ob los tab yog hais zoo zoo ces tau. Kuv rau ib pliag yom, rau ntev lawm. Tab nws tsis los, twb tsis los. Txiv no lawm, txiv no mus kho. Ko yeej sib dab zam muab txhab kom plhwj yawg. Yuav plhwj pov tseg. Qhov no tsis tau thiab. Koj mas kuv tias cia lub pov thiab lawv cov niam quav txiv quav. Nej pem kuv tawg nej ua tswv nej pab nkag. Kuv ne.